Numéro 5, Bitignol Cédric. Numéro 6, Angers Arthur. Numéro 5, de Burgard, Florian. Numéro 20. Pour Albi, essai de Florian de Burgard. Et c'est transformé par Enzo, Albi 10, Carpentras 2. 12, pardon. C'est moi. Transformé par Enzo Gossi. Pénalité transformée par Enzo Gossi, Albi 20. Et c'est transformé par...
essayer de transformer. Pour le rugby, essai de Lazare. Nouvelle victoire à Dijoise, 42-8. Bravo aux deux équipes. Et merci aux partenaires du match, l'Areva.